Janiah tu. Tapi lah pasti tu lah bagus, ya. Ini bahas benar, ya. Atu? Iyo, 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 atu? Iyo. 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 Oh, kenapa? Varian? Iyo. Minta barang. Hah? Oh, balimo. Balimo. Eh? Ah, baduo ni, banyak-banyak tu ndak talok awak, eh. Iyo. Iyo, baduo ni. Biaso gitu yo ni acara ni. Hah? Iyo, iyo. Ah? Iyo, atu ba, atu ba, atu ba, jadi kan? Iyo, ni dia sadang acara. Eh, ba namo tu, dia sadang acara malam dana. Atu ba caritonyo. Nah. Di seniornyo baduo kami, ya, banyak-banyak tu tak tahu, ya. Kita sasuai lo jo undangan awak, ya, gitu, ya. Acara ndak, cuma kan ndak jadi masalah lah. Acara untuk dulu. Iyo, kok dapek, iyo, kalau kirim dia panjang lah, saketek lah, gitu. Hah? Di hari H, ya. Indak, bako batuka-tuka, pangana kan salah, bagus lah. Itulah, booking lah, gitu. Ini di mana acaranya tu? Iyo, yo, jadi kau mangabang itu tadi. Ah, iyolah. Yang ndak bisa lah, orang dia ni sadang acara. Pokoknya baru mulai loh, ah. Jadi memang dia lah panjang. Abang, iya, abang udah gini, gue, abang. Apa sih, aku salah, ya, ini salah. Ini tuh. Aye. Aye, DJ. DJ Pak Budi. Anak si Pasan dalam rimbo, mati digolek-golek batang, nan bapasan kami nan tido, raso tangih manyuruah pulang, onde-onde iyo, oi, raso tangih manyuruah pulang. Iyo. Tadi saya lihat Hajar. Agiah DJ Budi. Hey. Asik. Iyo, arek nunggang. Disuruah baranti dek apak kito. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kapado para tamu, tamu-tamu kami yang hadir pado malam hari kini, acara kito adolah acara kito basamo, dari kito untuak kito. Yang mano bisiak-bisiak dari pemuda-pemuda kito tadi, banyak saketeknyo kito tentu akan mancari dana. Jadi, tentang mengenai dendang atau saluang kito ko, kalau seandainyo lah mati, iyo mintak diiduikan. Kini partamo sakali sia nan ka maiduikan lah kiro-kiro ko? Pak Yanti, Pak Yanti maiduikan. Masuk ka pitih, eh? Nyo iduik dek Pak Yanti sabanyak 20.000. Iyo tapaso jalan lo tukang gadang dek. Lagu ah, kalau ni nak kena lagu Pak Yanti. Lagunya ah. Pariaman Lamo, ko yo urang tuo nah ko. Apak Yanti yo, Apak Siwas yo lo. Risau lai rumah gadang di sawah suduik, atau siang jendela papan. Oh, bacamin taruih ka barando, ka suok ka gantuang ciri, ka kida Koto Ilalang. Babondong urang pai ka balai neh, Mak. Ai nan sadang, Mak, tinggi ari lai. Oi, kok co iko kaonyo iduik nan kayo indak bapikiran. Tuak ka lurah condong sajo, inilah kampuang dek nan lai, bansaik nak denai bao layang. Dandam nak denai bao lari neh, Mak. Pado manye tigo ka, ampiaklah ujuang tanjuang, oi lah Tuan oi. Randah saraso ka den jangkau kironyo ti, tinggi pado gunuang, oi nan kanduang oi. Risau lai dek mamak gurau untuak galak, dek kami pancari pitih. Di sinan untuak disangkuikkan, baitu bana ko agaknyo, baitu bana ko agaknyo, Mak. Ari lah laruik, Mak, malam juo lai, oi. Bareh caruak tanak dek mamak, bilukuik bia untuak kami. Asa nan basaik lai makan dek Mak. Asa nan basaik, Mak, lai makan, oi. Oi, lalai, oi. Asa nan basaik, Mak, lai makan, oi, oi. Oi, tindawan salah we tuduang nan rang ambiak. Oi, ka aleh meja, oi, nan kanduang, oi. Nan dek awan suntuik lah gunuang nan sanang, tigalang babegang dek Apak Yanti, oi. Risau lai, mangko cubadak den laduangkan, ka den gulai sadok nan mudo. Nan tingga bia anaknyo masak, nan tingga bia anaknyo masak, Mak. Nan tingga bia, Mak, anaknyo masak, oi, oi. Mangkonyo anak den gadangkan ka pambimbiang badan kok tuo. Dek mande indak badunsanak dek Mak, badan tasisiah nak dek nan kayo lai, oi. Alah mati, mati 30. Ah, iyolah nyo matian lo dek dunsanak kito, 30.000. Ah, kami mohon, sia nan kami dia lai. Kapado dunsanak-dunsanak kami, selamat datang kami ucapkan, terutama sekali kapado Porbi-Porbi se-Kabupaten Solok yang sudah hadir pada malam hari kini. Ado yang dari Muaro Pingai, dari Saniambaka, dari Solok, lah nampak wajahnyo, dari Sumani. Selamat mendengarkan hiburan samalam suntuak di Aripan Batampek di Rao-Rao. Kapado dunsanak kami, sia nan kami dia, lah mati 30.000. Oh, nan mamatian keceknyo yo, nan mamatian Kak Ineh Lapau. Ha, Kak Ineh Lapau mamatian 30.000. Ba sakadar batanyo sajo, baa kah? Ha? Oh, bapikia lo. Ha, tu, ako, kan kawan kami den lah. Ah, cupak ambiak lado, didian dek kamanakan kito dari Sawaguni, 20.000, cupak maambiak lado. Anak arang cupak, Oi lado di lereng, oh pandakian. Ati den sama ibu. Oi bansaik salamo, oh, umua badan. Oi bansaik salamo, oh, umua badan. Oi sajak indak, denai bagaluak. Joalah aia, oi ka ditimbo. Joalah aia, oi ka ditimbo. Oi sajak indak, badan barindu, badan bagantuang, oi ka nan kayo, badan bagantuang, oi ka nan kayo. Rumah gadang Oi, batingko indak. Oi, di malah angin, oi, nan ka lalu. Oi, antah kok dari, oi, liang lantai. Oh, ati mamang, oi, oh, tasingko indak. Oi, di malah urang, oh, nan ka tahu. Oi, antah kok samo, oi, urang marasai. Oi, nan bakandak, alah dibari. Oi, nan bakandak, dibari juo. Oi, nan bakandak. Oi, mati 25. Eh, lah muak lo Kak Ineh, kalau lah matian lo. Lah nyo matian lo 25 dek Kak Ineh. Ah, nyo iduikan dek amak-amak 25, kalah lo Kak Ineh. Ah, bagi kilo, bagi kilo. Ah, lagu yang tadi deh. Banda Sapuluah, induak-induak maiduikan 25. Tangah malam, pukua 12, badantuang ombak di lauik, di pantai Banda Sapuluah Kanduang, oi. Dipandang dunia, sangaik laweh tagak dek badan lah tapauik, tapaso iman dipataguah, oi. Iyo. Ganjo ilia, ganjo di padang, cincin batuka jo timbakau. Maso kini, maso di urang, maso dek badan lah talampau, oi. Iyo. Eh, bakandak Banda Sapuluah, bia dicubo mandendangnyo. Bara bana iman ka taguah, dek mamandang ka rusak juo, oi. Ondeh. Di denai lain nan marusuah, udah mancari lain pulo. Ai, induak-induak lai batangguah, anak bujang dak basalero dah. Iyo. Ai, nan dek uni nan bakandak ka lagu iko dimintaknyo. Bia jauah asa lai tampak, ati di dalam sanang juo ni. Iyo, oi. Salamaik datang kito ucapkan kapado mamak kito, yaitu Mak Bangkeh, ya. Kini barubuang karano kito ado lelangan, kito bamohon sangaik kapado mamak kito untuak mambawa acara untuak salanjuiknyo, yaitu mamak kito, Mamak Bangkeh. Atau ka lagu Minang lah, cek lagu Mak Rambai je tu. Ndak, lagu Mak Rambai nan takana, lagu Mak Rambai, ha. Lagu Mak Rambai je tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, sabalun ambo malelang api ayam atau singgang ayam dalam acara dendang bagembira sambia meriahkan baburu kito bisuak. Seandainyo ambo malelang nanti indak pado tampeknyo, kok ado tagisi jak ka naiak, talantuang jak ka turun. Umua nan balun sadaun jaguang, darah nan balun satampuak pinang. Tolong rila jo maaf nan ka dimintak. Karano kadang-kadang kito malelang ko caro atau panyampaiannyo ado yang kurang sehat, tolong dimaafkan. Ya, untuk selanjutnyo, ambo mancubo-cubo mambawokan sabuah lagu ciptaan ambo sandiri, Ko Nasib Urang Baburu, ya. Alah den turuik kato mande, babini alah mancari anu. Iko bini, den ambil pulo. Sabalun alah, ya. Tagantuang kapado pamain kito. Ya. Nah, kalau susah bana. Alah den turuik kato Berdebar, hatiku berdebar. Tambah lobi mamanciang jo baburu, taruih pai Rabu jo Minggu. Kalau susah nah lah dia, saya dangdut. Batigo nyo nyanyi. Ah, ansuak-ansuak lah bawa pihak ayam gitu kamari. Ya. Batambah lobi mamanciang jo baburu, taruih pai Rabu jo Minggu. Dangdut sudah dia ndak jabar dah. Paniang no, Pak. Kalau ndak lari dengan cinta noda hitam. Nah, jadi aman. Ah, manyo singgang ayam ansuak-ansuak lah mambawa kamari. Iya. Ko baburu, ka baburu, ko nasib jadinyo. Tampak dah sanak kito nan di Sumuani, nan punyo tarnak tu, bakacomato nyo, kanyo galak. Bala takuik dah Mak Sarambai mati lakin je. Iya. Baburu jo lah. Badendang urang di aripan, barisuak kito pai baburu. Oh, apo bana Mak Sirambai ranuangkan, kan iko Mak Bangke lai manunggu. Bamanuang jadi sinan. Ya. Oh, Rama. Wah, iyo minta tolong ka adik-adik. Iya. Alah den turuik kato mande, babini alah, iyo alah babini mancari anu. Alah balimo pis anak den kini. Surang jantan, ampek laki-laki. Batambah lobi mamanciang jo baburu, taruih pai Rabu jo Minggu. Amak Sirambai lah gacok manggarutu, karano tak baraso dapua ditunggu. Sahari-hari karajo tak manantu, pabilo lo ka barisi saku-saku. Aka ilang pikiran taruih buntu, manyasa urang maambiak minantu. Pai baburu bawa anjiang balang, naiak oto strategis duduak di balakang. Alah jaleh, Mak Sirambai lah berang-berang. Baburu juo ka rimbo urang. Hei, kok rumiknyo nan ka dibaco. Pulang baburu, ujan lambek pulo. Awak duduak mancingkuak di balakang sajo. diri anjiang jo baburu sajo, bialah carai den cari laki ciek lai pangganti kecek inyo. Ai, mati deh. Walah, lai santai. Nah, dek caliaknyo batambah rancak juo. Nah, dek pandang batambah kamek juo. Deh, baalah. Ka baburu dah kayo awak, inyo. Deh, deh, baalah itu lai. Deh, deh. Alah den turuik kato mande. Babini alah mancari alun. Alah balimo anak den kini. Surang jantan, ampek laki-laki. Ndeh, batambah lobi mamanciang jo baburu, taruih pai Rabu jo Minggu. Amak si Rambai dah gacok manggarutu, karano tak barasok dapua di tungku. Ai, ndeh. Sahari-hari karajo tak manantu, pabilo lo ka barisi saku-saku. Aka ilang pikiran taruih buntu, ai, manyasa urang maambiak minantu. Pai baburu, bawo anjiang balang, naiak oto strategis, duduak di balakang. Alah jaleh, amak si Rambai lah berang-berang. Pai juo baburu ka rimbo urang. Deh, deh, deh. Agak rumiknyo nan ka dibaco. Pulang baburu, ujan labek pulo. Awak duduak mancingkuak di balakang sajo. Ai, lah mangaretek dah dingin di kuncang kuro. Deh, mati deh. Amak si Rambai tak lo maraso ibo. Tibo di rumah, kanai caraco. Paralu lo anjiang daripado inyo. Bia den cari-cari laki ciek lai pangganti kecek inyo. Deh, mati deh. Deh, deh, pandang rancak juo. Ha, si nangih lo nanti tu. Ha, bari batu jo pandan. Manangih lo di baliak pintu, deh. Mancaliak inyo di bawah kawan, deh, bah. Deh, ko, deh. Oh, deh, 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 lampiak ayam awak, deh. Deh, deh, deh. Ah, dilelang di ayam. Ah, iyo. Ya, minta tolong kalau ado yang mendampingi ambo. Ah, kepala kakak kito, ya. Ko sumbangan dari Ketua Porbi Aripan. Ko waleh bana, ya. Sumbangan dari Ketua Porbi Aripan. Oh. Urang Batak manggulai ciliang, ciliang digulai lalu. Ah, yo kito minta kapado adiak-adiak kito nan di, iyo, apo ko, Mak Bageh? Iyo. Untuak mamegang piak ayam. Oh, piak ayam awak. Sabab urang Batak manggulai ciliang, ciliang digulai lalu mudo. Nan iko rancak, iko santiang, namo masih kue kaduonyo. Andeh. Apo cik-cik lu? Hah. Touring nyo lah kamari. Capek lah capek, piak ayam onen nak gadih. Capek lah japuik, piak ayam togok lalai. Deh, ya. Iya. Kalau bisa baduo, baduo. Kalau indak, sorang pacik se api ayamnyo. Kalau bisa baduo, ancak baduo. Ah, tu. Cubo kecek Mak Bangkeh tadi. Iyo, barek, barek. Oh, barek. Barek. Ayam se 5 kilo sikua tu. Ayam 5 kilo, pisang rajo sarai. Ayo. Eh, pisang rajo. Ah, tu. Oh, anam buah. Iya. Oh, ndak indahnyo kalau ciek dipacik dah ndak. Ah, iyo, ndak indah. Soalnyo gadang kan, kecek urang dek keteknyo ka dibali situ. Ayo baduo cincang. Ah, tu. Iya. Ah, tagak sajo sabanta, macik lo kok paneknyo suruah duduak je. Ah, dah iko dari pimpinan mana mah? Ah, dah panek-panek nah tukang dendang je, ya kan? Ha, yo, baduo. Dikiak baduo, yo. Ya. Iya, satu, dua, tiga. Tiga. Ya, tawaran pertama. Iya, tawaran pertama. Hop. 1.000 dari mamak kito di dalam. 1.000 dari mamak kito. 1.000 dari mamak. 200. 200. 200 dari mamak kito di dalam, ya. 1.000 aja. 200, siapa bisa lebih? 200.000 dari mamak kito, Labai Sati. Ah, dari mamak kito, Labai Sati. Ah, itu. Ah, ko lah badendang Datuak Pauh lah bapiuah-piuah bunyi. Beko minta beliau dendang itu. Iya, 200.000, siapa yang lebih? 200, 200. 200 dari mamak kito. Iya. 200.000. 200.000 dari mamak kito. 200.000. Kalau awak caliak-caliak mah, Bangke. Ah, tamu awak lai banyak kini, ya. Iya, lai. Ado dari Sumani, dari Saniambaka, dari Muaro Pingai, Tanjuang Bingkuang, Solok. Iya. Dari Sumani, Saniambaka, Tanjuang Bingkuang, Solok. Minta nomor WA-nya yang panjang aku. Iya. Apa kabar? Ah, bagaimana? 200.000. Siapa yang lebih? Dari mamak kito. Kok surang saya kutang den. 200.000, 200.000. Agak dingin kini, Mak. Ah, ini betul, Mak. Alun paneh lai. Ari dah ujan tadi. Dak, alun paneh lai. Alun paneh lai, ya? Alun lai. Alun paneh lai. 200.000. Tawaran pertama. Malelang kito lun salah. 200, siapa yang lebih? Di Ari Bawah namonyo, sanak. 200, 200, 200, 200, 200, 200. 200.000. Ba kaba, Mak, eh? Ah, ba kok dingin? Agak dingin, Mak. 200.000. Aha. 200.000. Ah, nan di simpang. Dari mamak kito. Nan di balakang, nan di muko, nan di kadai, nan di dalam lapau. Iyo, induak-induak bagai. 200.000, siapa bisa lebih? 200. 200.000. Siapa satu lebih? Kali. 200, 200, 200, 200, 200, 200, 200. Siapa lagi? Ah. 200 ni, pi ayam sakadang ikua ayam. Iyo, sakadang ikua ayam. Ayam sajo sanggup kadang. Ko mak sarambai manggaleh ayam di pasa, mak bangkeh bagai kan? Iyo. Ha, lah tahu harago ayam, ayam nan gadang bana nan mudo lah lai. Ini sadang maha ayam. Iyo. 200.000. 200.000. Siapa lagi? Satu kali. 200, 200, 200, 200. Satu, dua, aku cek lah. Aku jomblo. 200. Aku jomblo dua. Aku jomblo, ah, aku. Aha, tanyo dulu doh, dari tadi lagi muko, kata keputusan dari ketua. Iya. 200.000. Kalau maagiah tu, oke, murah bana. Murah bana. Murah bana maagiah. Murah bana. Ndak lalok urang mambueknyo dah. Ndak lalok urang mambuek. Urang mambuek ndak lalok dah. 200.000, 200, 200, 200. Kau nak baju Kalau 200.000, kalau awak raso mungkin nyo ambiak dek ketua awak baliak. Ah, tu, 200.000. Raso baanyo tu. Nde, iyo. Ndak lalok mas sampai lomba di sana. Ya. Dari ketua kito, Ketua Porbi Aripan, menyumbangkan sebuah pi ayam dengan 200.000. Tawaran pertama 200.000. Siapa yang lebih? Wah, jomblo, wah. Wah, jomblo habis. 200. Ayo, jomblo aja. 200 satu kali. Amak Serambai, tolong aku aja, Mak Serambai. Ambiak sanang gadang sama aku, Mak Serambai. Lambuik, Bu, cak Dayan. Iyo, Dayan, oh, lambuik. Alah, Dayan, payah cara apa nak cuci sio, Mak Serambai dah ketua. Dia karya lah kuang tadi. Dipandang inyo, dicaliak inyo, batambah kamek juo. Ai, ai. Terima kasih, Mak Serambai. Nah, lanjut, Mak Serambai, kini dulu, sayang. 200. Satu kali. Siapa yang lebih? Nan di lapau, ah. 300 satu. 300. Dari ma tu? Lesno namonyo, sanak. Hah? Lesno Baida. Baida. Jubaida. DKI. DKI. Alah. Oh, aku nak selamat tinggal mamak 300 dari DKI. 300.000. Siapa bisa lebih? Dari DKI. 300, 300, 300. Oke. Ha. Iyo, nah, indak model buru Tanjuang, buru awak. Iya. Tapi undang awak sampai ka DKI. Sampai ka DKI. Pitih je lagi, 500. Baburu kito di Aripan, walaupun indak samo dialek Tanjuang. Mari kito basanang-sanang jo samalam, ya. Samalam kini, ya. Ya. Karano bisuak kito ternak, ternak kito dilapeh hanyo lai. Ha, ya. 300 ribu. Siapa, siapa, Bi? Dari dunsanak kito DKI. 300 ribu, 300, 300, 300. 300 ribu. Nomor habis. Nomor habis. 300 ribu. Siapa bisa lebih? Satu kali. 300. Dari dunsanak kito DKI. 300 ribu. Salam ka baju kuniang ni. Waalaikumsalam. Awak api ayam awak tujuah nyo, yo. Iyo. Cek ketua. Tujuah api ayam. Iyo, dilelang ciek 36. 36 lai. Ayo, dio agak batahan awak saketek dulu. Iyo, 300 ribu siapa pasti ka Nabi? Diajak nikah. Oh, namo bana nah. Sadang mancari. 21 DKI. Nah, 21 DKI. Oh, 21 DKI. Ah, yang mamerek anjiang 21 tu. Oh, 21 DKI. Ah, DKI. Oh, nah, lah tabayang lah gitu. Iyo, iyo, 21 DKI. 21 DKI. 300 ribu. Siapa saya lagi? Satu kali. Iya, bagaimana? 200 ribu, eh, 300 ribu. 300. Satu kali. Ya, merek taranak lo 21 DKI. Baa baju kuniangnyo, ya. Mamek? Mak Labai tadi, baa lah. Hah? Mak Labai tadi. Oh, bana takantuak tu. Oh, takantuak. Paliang-paliang bakociak dendang dia tahu. Tanya lah kayaknya. WA. Bagaimana? Oh, WA sangko ko, Ah, 21 DKI. Nyo babisiak-bisiak sinan. Bisik-bisik. Ah, tu. Ya, ha. Lagi babisiak-bisiak. Bagaimana? Awak yo sampai pagi. Iya, iya. Yo sampai pagi, baa lah sampai pagi. Langsuang sajo awak pai baburu dari siko, isuak deh, mah, oke. Iya, bana tu, bana. Iya, cantik. 300 ribu. Apa sih lebih? 300 ribu. Bagaimana, Ketua? Satu kali. Bagaimana, Ketua? 21, dari 21, 300 ribu. Ambiak lah kato mau pakai lah, Ketua. 21 DKI. 21 DKI mah 300 ribu, siapa masih lebih? Awak kalau ndak yo suruah jatuah dek ketua, dek panitia. Ah, iya. Awak malelang tadi, oke? Awak malelang, tagantuang ketua, ya. Di sanang lah urang datang dendang awak. Iyo. Nah, istirahat. Sasuai. Iyo, sasuai jo keadaan awak. Ya. Ah, baliak kito. Iya. Kalau ndak nyo suruah dek pengurusnyo, awak tagak malelang taruih. Kito lelang taruih. Ah, jatuah lagi kayaknyo. 300 ribu. Ya, 300, 300, 300. 300 ribu. Siapa sekali lebih? Yang baju abu masih kue sana. 300 ribu. Ado lai. Tu yang baju abu duo. 300, 300, 300, 300. Dia lah kabarean masih ayam. Acara urang baburu sanak. Hadiah ko ka api ayam 300 ribu dari 21 DKI bana. Meong, meong. Ha, siapa sakali lebih? Siapo nan ka malabihi kopi ayamnyo sabana gadang, urang Batak manggulai ciniang, ciniang digulai dado mudo, nan mamacik rancak nan iko santiang, ai. Oh, kamanakan mamak kaduonyo, ai. Ya, 300. 300 ribu. Siapa lagi? 300 ribu dua kali. Goyang terus. 300 ribu. Bagaimana? 300 ribu dari, 21 DKI. 21 DKI. Ah, bara tu, bara? 400 dari ketua pemuda. Eh, selamat tinggal. Iyo, ndak rela nyo tu. 21 DKI, 400 dari ketua pemuda. 300 murah, Bang. Ha. 400, Bang. 400 siapa sekali? Tadi, Bang. Dari Ketua Pemuda, Pak. Ah, nyo ambiak baliak. 21 DKI, Pak. 21 DKI ketinggalan. Apa? 400.000. Nah, dari Ketua Pemuda. Dari Ketua Pemuda. Apa? Dua kali. Siapa sekali lagi? Bisik-bisik tetangga, ah, tu. Parocok-rocok ka maambiak, ah, tu, ayam. 500 dari 21 DKI. Selamat tinggal, selamat tinggal Ketua Pemuda, dari DKI, Ketua Parti DKI Arifan. 21 DKI, ya, dari tim 21 DKI. 500.000. Siapa sekali lagi? Dari 21 DKI. 500 satu kali. Hah? Ya, salam dari Karawang. Salam untuk Mak Bangkeh. Salam untuk Mak Bangkeh. Salam untuk Mak Bangkeh. 500.000, ya. 500.000. 500.000, ya. Tarimo kasih dari Mak Bangkeh salamnyo, didoakan oleh Mak Bangkeh mu panjang rasaki murah. Alai mu batukuak batambah juo sahinggo iko karateh andaknyo dan mandapek. Amin. Mata pancarian yang malampah ruah, sarupo taranak nan gagah-gagah dan dareh-dareh. Ha. Limo satangah dari Ketua Pemuda. Mulai agak angek, limo satangah, selamat tinggal, 21 DKI. Ha, limo satangah dari Ketua, ya, Ketua Pemuda. Ketua Pemuda. Ha. Aku nak Ketua Parti lah, Ketua Pemuda. Dari Pemuda lah, Limo satangah, wah. Tim 21 DKI. Aha, bagaimana? Ketua Pemuda Arifan. Aha, ba. 550. Oh, tim 21 DKI tu. Diago dek Ketua Pemuda awak dak? Ah, dak. Ah, limo satangah. Abah ko lah kuai, ko lah lurih supo iko kuai bisuak dak? Ah, yo. Oi, taruih ka ujuang. Ah, wah. Aha. Bagaimana? Lima setengah dari Ketua Pemuda. Bagaimana DKI? Ayo, 21 DKI, bagaimana? 600 dari? Ah, dari nan tadi tu. Ah, tim dari 21 DKI, ya. 21 DKI. Ya. Ya, selamat tinggal, selamat tinggal, Ketua Pemuda. Maeriang-eriang dari DKI tu mah. Ah, tu piti sebelah kanan tu dah. Jago lah Ketua Pemuda. Ah, op, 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 op. Ah, mananyo tanak tu dan sekolah nak dareh tak tu. Ah. Ande. Oh, 600 dari DKI, suruah Mak Bangkeh badendang saketek. Apo tu? Badendang Mak Bangkeh. Oh, Tuhan, oi. Amak siram bai manggorutuak. Oi ati. Agak terus, agak. Bako adenyo pungkang. 600. Ya, 600 dari DKI, ya. Tim 21 DKI. Ko ndak bisa mangarik, Mak Bangkeh dah. Oh, ko pendek bana. Ya. Ah, tali mi pendek bana. Ah, 600. Hop, enam setengah dari Ketua Pemuda. Ha, bagaimana? Selamat tinggal DKI. Ha, selamat tinggal DKI. Enam setengah DKI, bagaimana? Enam setengah dari Ketua Pemuda. Ah, ko sajuta tu, kok ngantar indak dah. Enam setengah dari Ketua Pemuda. Ha. Apa kaba, DKI? Ah, nan lain, ba, Mak Bangkeh. Bato DKI, oh, bato iko. Wah, aku tibo lah, pian, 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 pian. Iya. Enam setengah DKI. Enam setengah dari Ketua Pemuda. Ah, iya. Dari Ketua Pemuda. Pemuda, selamat tinggal DKI. Selamat tinggal DKI. Selamat tinggal, oi DKI. Ko Ketua Pemuda. Lah mandahului. Hai. Baka. Ya, enam setengah siapa, Ustaz Nabi? Enam setengah dari Ketua Pemuda. Pemuda. Bagaimana DKI? Dua kali. Ba, yang lain. Ha. Enam setengah dari Ketua Pemuda. Dua setengah kali. Bagaimana DKI? Ha. Ah, kalau LG 88 nyo niang tu nah. Ah, ini ada. Nyo niang tu. Bako diborongnyo agak limo. Iya. Mungkin nyo suruah ambiak di ketua pemuda tu. Ah, iya. 6,5, siapa bisa lebih? Ah, baganti. Bagaimana? 6,5, 2,5 kali. 6,5, siapa bisa lebih? Ya, aku DKI di bawah. Ah, berapa lah aku? DKI di bawah. Ah. 700 tambah pantun jo mambangke nah. Ha, ba kiro-kiro tu mambangke ah. 700. Kanai, oh, kanai. Basuruah badendang tukang, oh. Ha, lagi yang taruih. Aduh, andai. Ha, suruah badendang bamanamah dek mak oi. Asal api ayam lapeh ka DKI mandeh. 7,5 dari 21 DKI. Iya, 700, siapa bisa lebih? Nan lain ke baa, pakai, baa baduo se. Alun lai. Alun lai. Alun paneh lai. Alun paneh lai. 700, siapa bisa lebih? 700 ribu dari DKI. 700. Api ayam diambiak, oi. Waduh, malabiah yo DKI neh. 21 DKI maambiak api ayam nai lawan lawak. Adek tim nan lain. Aduh, nai. 700 ribu. 700 ribu, siapa yang lebih? 700 ribu, 2,5 kali. 700 ribu. 2,5 kali. 700 ribu. 2,5 kali. 700 ribu. Apa kaba? Ah, sabar dulu. Aduh, leh. Ya, buka blok situ ke sekolah. Ah, mano ketua tadi? Ndak, DKI sadang maabsen-absen. Ndak mungkin lah. Ndak ado doh. Oh, siapo ketua pemuda? Oh, itu. Ketua pemuda. Oh. Sekolah. Ketua. Ya. Pemuda takuik dek DKI ndak bisa doh. Ha, baa kaba? Malawan. 700 ribu. 2,5 kali. Ayam, ya. 700 ribu. 700 ribu. Siapa yang lebih? 2,5 kali. 700 ribu. Baa ketua, wak lambuik dari ketua. Ha. Baa kaba? Kaba pecik dulu. Ini anjok, Mak, eh. Ndak bisa mangarik, Mak, pakai rami pendek. Ha. Ya, 700 ribu. Ha, tu ah. 700 ribu. Mano bunyi? Mak pakai bunyi sia. Ah, itu no bunyi. Hampir samo. Hampir samo. 2,5 kali. 700 ribu. 2,5 kali. Baa ketua. Dinaiak lalang lalu. Minta yang baju kuning, minta yang baju kuning, yang baju kuning. Ambil lah, ambil. Kau baju. Kau pembohong. Tak buka lah blok. Dan kau pendusta. Ah, lagi tarik lagi. Awak balagu-lagu sajo, Bang, ke? Bang paralu tukang dendang awak. Ah, dia ni istirahat sabanta lu. Menyintai diriku. Bagaimana? 700 ribu. 700 ribu. Iya. Dari 21 DKI. Ya. 2,5 kali. Siapa yang lebih? 700 ribu. Bagaimana, Ketua? Ah, awak kira, oke. Hah? Pulang ke? Ah, mana lu, ayo, Pak. Oh, awak lambuik lah dulu banyak ciek, wah. Hah? Aha, buliah. Ah, namo tu? Dioyak yang lain. Oh, tu. Ah, ditanyo dulu ketua awak. Baa kaba di sinan, Ketua? Ka bagian sana ka? Ketua, ka diagian lai pi ayam na. 700 ribu, 2,5 kali. 700 ribu? 2,5 kali. Tiga kurang seberapa? Fadli. Ya. Kami mohon kepada dunsanak kami dari 21 DKI. 21 DKI. Mengambil lelangan hati ayam. Ah, ya. Ah, jangan meriang-eriang. Meriang-eriang mambawa pitih. Tolong adiak awak manyaran. Ah, tolong disaran yo. Tolong awak mohon kepada adiak kito yang managang tadi untuk manyarahan kapado dunsanak kito yang mambali lelangan hati ayam kito sabanyak 700 ribu. Ah, nyo suruah antaan nanti, iyo tapaso. Iyo tapaso awak nah. Dimintak mabangkeh mamode tim DKI, mambuek dendang rang baburu, ya. Ah, tak. Ah, saluang dah kala ado nan agak gadang, ado warna. Ah, ya, mungkin kalau pakai saluang bisa tacakiak, mamakai jo organ sajo kito baanyo. Ah, yo, Mak. Jo organ sajo kito ini, ayo. Baru ambiak kue tu. Ambiak baru. Ni, ah. Maaf, panitia ko. 700 ribu. Alhamdulillah. Mudah-mudahan beberapa yang baliau sumbangkan menjadi amal yang soleh. Andaknyo. Amin ya rabbal alamin. Terlalu capek, lambat. Iya. Oh, ndak, apa? Oh, dendang ke, oh, walau tim DKI mintak mabakeh mambuek dendang urang baburu. Ha. Diam, dilambuik demo namonyo. Ah, bantu ya. Jan, ba ka malelang pihak emak tu kan. Oh, speaker, speaker. Kocok tu ke, yo, yo. Ndak ado urang nolong ko. Ah, bisa juo mak ari ujan ko, sambia makan piak ayam, singgang ayam di dalam lapau. Aha, yo. Mano kakak kito yang malelang tadi? Di Ayun Ciak Rai. Iyo. Aha, tu ah. Ande. Ya. Ah, berupo sebuah sumbangan mic. Ah, dari yaitu, ya, buliah dari kato nampak, yaitu panitia, Pak Anto Puso, kalau di ambo anggota-anggota panitia kami. Ah, tolong usahoan lapiak, ko speaker, organ awak lah biaso lah. Ko sumbangan dari Anto Puso. Barupa mic. Sumbangan dari sanak kito Anto Puso. Ah, mic, iya, iya, untuk baburu. Untuk Porbi Aripan. Porbi Aripan. Ah, untuk Porbi Aripan. Alhamdulillah. Beliau sudah menyumbangkan. Ndak amuah itu dah, nah. Ini balampuk satu. Kito doakan kapado kamanakan kito, yaitu Anto Puso, umua panjang, rasaki murah. Lapiak, tolong lapiak. Ketua, songko speaker ah, beko si apo tu ah. Pak Ustaz ah. Kapado kamanakan kami, yaitu Anto Puso, didoakan semoga umua panjang, rasaki murah, dapek kebaikan dunia akhirat. Anjiang batambah garang juo. Anjiang batambah garang. Batambah darah, garang, batambah juo. Pak taranak ni memang garang juo, nah. Ndak ado urang ndak tahu taranak Anto Puso. Ah, ndak ado urang ndak tahu. Yo, kapado dunsanak yang ingin taranak, biar lancar taranaknyo kamari. Ah, tu ah. Ah, kebetulan kamanakan ambo tu Anto Puso tu sopir travel, yo. Ah, tu ah. Ah, cari sajo di Facebooknyo atau di hubungi Anto Puso. Anto Puso yang cukup senior di bidang pengiriman, baik taranak atau sopir. Sopir, ya. Sopir hebat itu. Ya. Dan rancak ndak urang rancak, ganteng ndak urang ganteng. Ya, ya. Cuma manggilo. Manggilo, ya. Ah, manyelenok bak gulo saka. Ah, lah kita mulai lah, Bang. Ah, iya, iya. Dari ma sumbangan api ayam? Sumbangan dari Ita atau Son Ujuang Karang. Ita. Ah. Ita atau Son. Oh, apa dari namanyo? Son Ujuang Karang. Ujuang Karang. Ketua kelompok tani. Ah. Konsletnyo gitu, ah. Ah, dari ketua kelompok tani, iya, Ujuang Karang. Ondeh, gadangnyo ayamnyo lai. Ah, nasi sacambuang gadang. Ondeh, mah. Pisang satikek gadang. Pisang lamo, pisang dari Belewar, ya. Ah. Sagadang-gadang. Ayamnyo kiro-kiro 2 kilo. Eh, 2 kilo dah. Hah? 5 kilo ayam labiah kurang. Oh, 5 kilo, eh. Iyo. Pakai aqua. Ah, aqua. Cukuik sadolahnyo, yo. Sadolah, eh. Tawaran pertama. Ma. Tawaran pertama. 100 dari Mak Serambai. Hai, iko lah Mak Serambai. Hai, malawan Mak Serambai, Pak. Hai, iyo, iyo. 100 dari Mak Serambai, Pak. Mak Serambai. Ado urang ndak? 100 ribu siapa sekali lagi? Makasih udah, Rofi. 100 ribu. Ado lai. Dari Amak Sirambai. Ah. Bagaba. Ah, 200 ribu siapa sekali lagi? Ba nan di lapau. Ya. Bujang Rando. Nan di lapau. Kami lai Rando. Ah, 100 ribu. Samo jo kami ni. Samo. 100 ribu. Baju kuniang manih. Dari Amak Sirambai. Galak taruih. Iya. Nan baju kuniang dipandang manih, sadang mancaliak dalam kamera. Ha. Ndeh, Mak, usahlah kanduang suko manangih, malam kini kito bahagia. Iya. Ha, pokoknyo, ah. Ah, api ayam gadang-gadang. Malatih tarpalo ko, cari joget iyo. Tampeknyo Ali tagak di lereng, mik ndak bisa disambuang lai, co iko bana, mulai kini bato lai ko, bato lai di, ndak bisa. Ah, 100 ribu. Ndak bisa, gitu. Bakaba dari apa? Siapa sekali lagi? 100 ribu tu dari Amak Serambai. Ah, 100 ribu. 100 ribu. 100 ribu. 100. Ondeh, api ayam sakadar iko 100 ribu. Iyo. Ada tungga cek ni. Sadang elok sana. Mandi. Awas, awas, kali nak, awas. Batuah, batuah, ah, biarkan urang mendengar. 100 ribu. Ah, tu ah. Satu kali 100 ribu dari awak Marambai. Baa kaba dunsanak nan di dalam lapau? Ah, 100 ribu. Ko namo malatuih mah, ndak buliah diantak sapu dah. Nakan, mintak sapu ka lapau tu nakan ah. Bako malatuih di siko ko, capek nakan. Maaf, Pak Ketua Pemuda tadi. Ah, tolong sapu ya. 100 ribu. Baa kaba pemuda? 100, 100, 100. Ketua pemuda ni baa kaba? Alun paneh lai. Alun paneh lai. Alun lai. Ah, 100 ribu. 100 ribu. Manyo. Takaran pertama. Ah, tolong sapu dek panitia ko malatuih ko. Ah, ko ndak bacagak lai. Eh, baju putiah pamanih kancang. Ujan lari sajak sanjo, kok taduah nan takuik manjalang parak siang. Oh, ati lah samak, samak ibo, lah panek mabangkeh di malelang. 1.000 juo, 100 rupiah di agonyo. Ah, nak maambiak Mak Serambai pulo. Ah, Mak Serambai pulo nak maambiak. Ah. 100 ribu. Oi, 100 ribu. Pai dah, mintak sapu kincik. Ah. Ah, tu ah. Ah, apa itu dek? Ah, tu as. Ah, tu ah, basah bako. Basah bako nakan. Ah, ko kecek lah ya. Wah. 100 ribu. Ah, siko kecek lah ya. Ah. Ya. 100 ribu, 100, 100, 100, 100, 100. Yo, nggak ada kata. 100 ribu. Ado lai. Cuk, Rut. Lah, ado nan ka malawan Mak Serambai tah, ya. 100, 100, 100. Mano ketua tadi? Sadang makan api ayam. 100 ribu. Mamak kito tadi barulah. Alo. Lapiah 300. Alhamdulillah. Asril Wali. Sudah lapiah 300, aniang, eh. Ya. 200. Ah, ya. Aniang sudah, eh. 100 ribu. 100 ribu. Sakali. Malelang tu, Dik. Hari lah ujan mah. 100, 100, 100, 100. Ribu. Ya, 100 ribu. Onde ayam sajo sikua. 100 tu ah. Ha. 100 ribu. Wah, ketua. Ndak lalok lah mambueknyo dah 100 ribu, Pak, iyo lah. Ndak kato ndak mungkin tu. 100 ribu. 100 ribu satu kali dari Mak Surambai. Ah, tu ketua ujan-ujan tu, 500 langsung. Ketua mungkin, Pak. Ah, bara tu, bara tu, bara? 300 dari ketua, ya? 300 dari ketua. Ni ujan-ujan ketua tu, tadi ada tu. Oh, 200. Oh, 200. Ah, 200 dari ketua. 200 dari ketua pemuda. Arifan. 200 ribu. Aniang awak lu, Mak Serban. Kok ngalih tabu ciek lah, bomo ko ari panek ujan lah. Iya. Kok ngalih ayam lah diakuik lah di ujan ka. 200 ribu. Siapa sekali lagi? 200 ribu. Siapa lagi? Satu kali. 200 ribu. 200 ribu. Kalau awak caliak, awak layang-layang pandang kini awak bangkeh. Ha. Cukuik awak kini tu. Iyo. Dari Singkarak. Ado. Saniang Baka. Ado. Panyinggahan. Ado. Tanjuang Bingkuang. Ado. Sumani. Ado. Nah, baa kalau Tanjuang Pagu ado, Solok pun ado. Solok ado. Iyo. 200 ribu. Siapa bisa lebih? Satu kali. Bilo. Dari Ketua Pemuda Arifan. Ha. 200. Lah makan tu, bilo. 200, 200, 200. 200 ribu. Sekali. Ha, rancak kito abihan lelang kito, kato ari ujan ko. Beko badendang saluang sampai pagi. Ha, tu ah. Buliah, buliah, buliah. 200 ribu, 200, 200, 200, 200. Sia namo baju kuniang? 200 ribu. Siapa lagi? Satu kali. 200 ribu. Lesno dah. 200 ribu dari Ketua Pemuda. Iya, 200. Arifan. 200, 200, 200, 200 ribu. Ya. Siapa lagi? 200 ribu. 200 ribu. Ado lai. Nan di dalam lapau. Ah, tu ah. Ah, tu ah. Ha. Ah, apo DKI tu, salah. Iyo. Deh, ko Rahmat lah. Deh, kai dah basa-basa. Deh, sangat. 200 ribu. 200 ribu. Nyo nak video call jo tukang dendang tu yo. DKI tadi. Ah, tu DKI video call jo tukang dendang. Oh, DKI tadi mamintak video call jo tukang dendang. Ah, alhamdulillah, pucuak dicinto ulam tibo. Sumua digali aia. Ah, sumua digali aia datang. Ah, tu. Takaya ado baliak bacogok nah, DKI. Ha. Ha. 200 ribu. Bakaba. Oh, ponakan. 200 ribu. DKI minta video call tu, ah. Oh, urang dari DKI, cek. Ha. Ha? Urang dari DKI. Dadah. Dunsanak kita dari DKI. Ya. Ya. DKI. Ya. Itu nyo pingin tahu lo sia tukang dendang aja. Ha. Iya. 200 ribu. Siapa masih ada, Bi? 200 ribu dari Ketua Pemuda. Iya. Ha, bakaba. Awak agian 200 ribu api ayam iyolah. Ha. Murah bana. 200 ribu. Ndak lapeh pandai mamasak saya lo. Iya. 200 ribu. 200 ribu. Ah, hati-hati tu, ah. 200 ribu. Ah, kontak dia. Kontak dia. Ha? Ha, kontak dia. Aku minta dia antak. Ah, mano? Tim 21 DKI. Tolong kamera kamari saketek, ponakan. Ah, semoga tim 21 DKI dapat kebahagiaan, ya. Dapat kebaikan dunia dan akhirat hendaknyo. Umua panjang. Ah, dapat keridhaan dari Allah Subhanahu wa Taala. Ah, tu, murah rasaki. Ya, ya, tim 21 DKI dari Mak Bangkeh. Ya. Ya, semoga sukses. 200 ribu. Ya, siapa bisa lebih? 200 ribu. Ada lai. Bakaba. Angin, angin. 200, 200, 200. 200 ribu. Bagaimana? Ah. 200 ribu. 200 ribu satu kali. Siapa bisa lebih? Asai lo TKI mancaliak kami, Bapak. Ah, lah. Lah, lah taraso. Iya. Lah taraso. Ah. Iya. Tingga mantaraso-taraso soalnyo. Ah. Ah, bakaba, Imam, oke. Bagaimana? 200 ribu rago PM awak dah. Tarang di DKI. Lalu nak ka manambah kiro-kiro, oke. Iya. Ba, kulah kuah. Tapaniah ta DKI jalai. Assalamualaikum. Baju lepeh sari dia. Ha, ya. 200 ribu, 200, 200, 200. 200 ribu. Siapa bisa ka lebih? Ha. Bausaholah, bausaholah. 200 ribu. Pangicuah, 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 kuah, kuah. Hilang nyo. Kuah. 200 ribu. 200 ribu satu kali. Bagaimana kok ndak ado malabihi? Aku 200 ribu. Ya, 200, 200, 200. Makasih. Ya, 200 ribu. 400 ribu dari Tanjuang. Hah? 400 ribu dari Tanjuang Bingkuang. Ha. Ah, namo ternak lain, nah, tim na 88 dah, LG 88 dah. Pokoknyo dari Tanjuang Bingkuang, 400 ribu. Ah, bakawa. Selamat tinggal. Angek suasana dah, angek. 400 ribu dari Tanjuang Bingkuang. 400 ribu. 400. Dari Tanjuang Bingkuang. Siapa bisa lebih? Ha. Bakaba. 400 ribu. 400 ribu dari Tanjuang Bingkuang. Ah, Pak Pai kue api ayam encik kan tinggal limo lah, nak. Sumani, Singkarak, Panyinggahan. Sumani, Singkarak, Paninggahan. Ha, Tanjuang Bingkuang. Saniang Baka. 400 ribu. Ha, dan acok pulo batangka. Ha, dan acok pulo batangka. Iya. Habis ayam dah masak. Habis inyo. Ya. 400 ribu. Siapa bisa lebih? 400 ribu dari Tanjuang Bingkuang. 400 400, 400, 400, 400, 400, 400, 400. 400 ribu. Ado lai. 400 ribu. Asal lebat tanang. Ha. Ha, bajadi, oke. 400 ribu. Ha, 400 ribu. Satu kali. 400 ribu dari sanak kito Tanjuang Bingkuang. Sari ni namo dia. Iyo, iyo, cik. Ah, tu ah. Tolong adok ka tukang dendang. 400 ribu. Ah, dari DKI tadi. Ah, adok ka tukang dendang. 400 ribu. Ah, tu ah. Ah, bapiliah lah baju kuniang lah, ya. Baju putiah dah. Yo, tinggi lah selero, 21, ya. Ah, tu ah. Bapiliah lah baju kuniang. Ah. Awak kaba tu ah. 400 ribu. Dari dunsanak kito, Tanjuang Bingkuang. 400 ribu. 400 ribu, satu kali. 400 ribu. Ado lai. 400, 400, 400, 400. 400 ribu. Siapa bisa lebih? Satu kali. 400 ribu. Ondeh dari Marupingai bana. Iya, dari Marupingai. Baju putiah dari Pangalu. Sumbangan dari Marupingai. Iya. 400 ribu. Siapa bisa lebih? Ah, waduh, sasudah iko lelangan nan istimewa, Mama Bangke. Dari Muaro Pingai. Dari Muaro Pingai. Dari Muaro Pingai. Iya, 400 ribu. Kalau dari Muaro Pingai, kalau ndak salah awak pi ayam ko. Ni ndak ado lauak sasau lah. Ndak, ndak, ko ayam nan paliang gadang malah jadi. Ayam paliang gadang. Ko bapiliah ayam nan paliang gadang lah. Ah. Iya. 400 ribu. Siapa bisa lebih? 800. 400 ribu, 400 ribu satu kali. 400, 400, 400, 400, 400, 400, 400, dua kali. 400, 400, 400. 400 ribu dua kali. Bagaimana? Deal, Pak. Angin, angin. Nak nyo jawab kecil awak dalam nama ke. Iya, 400 ribu. Satu kali. Di Aripan bawah. 400 ribu. Dua kali. 400 ribu. Dua saparapat. Kali. 400 ribu. Dua satangah kali. 400 ribu. Tiga kurang saparapat. Kami nonton. 400 ribu. Tiga kali. Kami di siko. Deh, tolong antaan, Tek. Lelangan kita yang kedua ini, Tek, yo, ka lapau tu. Diambiak dari dunsanak awak, nan dari Tanjuang Bingkuang dengan saharago 400 ribu. Awak lelang ampek ekor, cek lain dulu. Kami mohon kepada dunsanak kito, salah seorang dari tukang dendang, aku kandak inyo lo ko. Ya. Nah, tolong suantan di tukang dendang tu, ciek, ciek. Ondeh batuah. Tolong antaan. Inyo kadang-kadang mantan tu ado uang suernyo nah. Ah, tu. Ado uang salamnyo nah. Ah, tu. Ha, kadang-kadang, eh. Kadang-kadang, ya. Tahu awak dah. Ha. Sakurang-kurang senyum. Iyo. Eh, mak asrama. Mak bangkeh lah tadorong. Ha. Mak mau kanai urang ki. Batua. Kecek mak bangkeh dulu mak asrama nan paliang cantik. Ha. Kiro adalah gaek-gaek sabanta nan baju kuniang tangguang laman ni. Andeh. Ibarat sangkek di cucu. Anak mungkin mak bangkeh. Ibarat sangkek di cucu, ndak amuah dah. Mak bangkeh ni, ndak bisa kini lah. Eh, kalau mak bangkeh dulu samo suo mak Serambai ndak ado ape dah. Ah, ndak ado ape dah. Ka kadai situ antaan. Iyo, iyo. Di kadai. Iyo. Kalau mak bangkeh dulu, mak. Tolong bimbiang ketua, di ma nyo? Kalau mak bangkeh dulu main surek. Jan lupo urang jalan tu. Yo. Dapek lelang. Pak tukang lelang. Yo. Kalau dulu wak ndak ape-ape dah. Ndak. Wak main surek. Main surek. Kapal tabang malewek-lewek. Ha. Malewek-lewek pukul 2. Ha. Ha, hari Senin ke kirim surek. Ha. Ha, 3 minggu ka muko baru tibo baliak tu. Ha. Ha, ya. Tarimo kasih banyak kito aturkan kapado dunsanak kito dari Tanjuang Bingkuang yang sudah maambiak sumbangan hasil lelangan sabanyak 400 ribu. Mudah-mudahan dapek amal yang beliau berikan menjadi amal yang soleh. Dapat kebaikan dunia dan akhirat. Dunia dan akhirat. Amin, amin, ya Rabbal. Minta ke Tuhan panjang umur, murah rezeki. Iya, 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 iya. Amin ya Rabbal alamin. Amin, ya Rabbal alamin. Ah, kocak lah ya. Ah, betul lah. Tolong awai saketek dulu, ponakan. Ah, nak jaleh bana. Ah, pacik saketek dulu. Ah, ko lelangan kito. Ah, duduak nan katigo. Ah, tu. Dari dunsanak kito Muaro Pingai. Ah, tawaran pertama. Dari Muaro Pingai, tawaran pertama. Sumbangan dari Muaro Pingai. Singgang, guys. Singgang ayam, ya. Singgang ayam. Ha. Tawaran pertama. Bagaimana? Lamak bana. Tukang dendang minta api ayam ciek. Ah, iya, iya, iya. Bakaba. Tawaran pertama, lelangan sebuah api ayam dari Muara Pingai. Iya, tawaran pertama. Ko ndak sio-sio doh, Bang, eh. Iyo. Kalau seandainyo ndak ado urang maambiak, murah nyo ambiak dek urang, mungkin nyo bawa baliak. Iyo, iyo, iyo. Ah. Abang Mak Serambai, 150 dari Mak Serambai. 150 dari Mak Serambai. Ado lai. Singgang ayam dari dunsanak kito Muaro Pingai. Ado ndak? Ayam. Ado nan ka malabihi? Ha, bakaba? 150, siapa bisa ka labiah? 150 dari Amak Serambai. Yo, lawak Minang Amak Serambai. Ha. Jan lupo lah subscribe-nyo, like-nyo, tokok-tokok jo lonceng. Yo, Mak Serambai. Iyo, buliah nak maju jo Mak Serambai jo Mak Bangkeh. Apak Serambai lah payah malelang. Iyo, iyo, iyo. Ya, 150, siapa bisa ka labiah? 150. 150. Banyak. Satu kali. Ah, 200. 200 dari. Dari Lapau, sia tu? Dari Lapau. Ah, dari ma tu? Ah. Pemuda. Ah, 200. Dari ketua pemuda. Ah. 200.000. Dari ketua pemuda. Dari ketua pemuda. Ah, apa kaba, nan lain? Ah, 250 dari ma? Ha? Baranya? 200.000 dari ketua pemuda. 200.000 dari ketua pemuda Arifah. 250 dari Amak Serambai. Ah, apa kaba, Amak Serambai? Malawan Amak Serambai, 250. Ah, 250. Kaba ketua pemuda. Siapa bisa ka labiah? 250. 250. Bagaimana? 250. Bapak, jadi, Pak. Deal, Pak. 250. Dari Amak Serambai. Ha. Kok 250 ndak bisa dah. Iya. 250. Bagaimana? Ha. Ah, takuik sajo ketua pemuda. Takuik sajo ketua pemuda lah. Ko ari dalam ujan yo kan? Ha. Dalam ujan ko main di tabu tu. Kalau ndak ayam main di lapau, kalau ndak toko awak main kan. Ha, banyak malawan ketua pemuda ni. Kecek Mak Serambai. Awak acara baburu, ari ujan. Ha, ari ujan. Ha, kalau baburu ko yo ujan ari ndak, eh. 250, siapa bisa ka labiah? 200.000. Ba. Bakaba? 250. 250. 250. Bagaimana? Kok abih iko tantu. Ampek tingga lai ndak? Ha. 250. Siapa bisa ka labiah? 250, 250. 250. Ba di lapau. Bakaba? 250. 250. Dari Amak Serambai. 250. 250. 250, 250. Ah. 250, ah. Ba di dalam tu ketua. Caliak di muko sana, ado nomor HP nah. Di beranda. Bagaimana? Ah. 250, ah. Eh, 275 ane, bana lah 25. Eh, mati. Dah lah, eh. Deh, 275. Jadi je lah. Jadilah. Yo, 275.000. Siapa bisa ka labiah? Dari ketua pemuda. Minta lawan ka Mak Serambai gitu ya. 275. Ha. Bakaba Mak Serambai. Ampun deh. 275. Siapa bisa ka labiah? Deh, ndak bisa tagak mambangkik licin siko ah. Amik pendeknyo. Yo. Tapaso duduak. Tapaso duduak. Yo. Pokok tasali ka bawah. 275 ribu. Siapa bisa ka labiah? Satu kali. 275. Minta lawan sabalik. Ado lai. 275. Ado lai. 275, 275, 275. Lapau awak duo mamakai. Ha. Tapi nan dari sinan se nan tabuni je tadi, ha. Ha, ba kiro-kiro. Eh, nan iko sadang niang-niang, bro. Oh, sadang niang-niang, ya. Sadang manunggu wakatu, ya. Ya, langsuang sajuta pokoknyo. Ah, tu, ha. Nah kan, tolong ambiak mak bangkeh aku acak lai lah. Masih ado kuang mak bangkeh ni. Ya. 275. 275. Satu kali. Mintak kena nakan. Mintak kena mak bangkeh, mintak kuah yo, itulah. Ah, mintak kuah. Ah, kuah kamari ciek, ya. Eh, mak sirah. Lah bila suaro tukang lelang. Deh, ibu dan deh, mak. Deh, deh. Deh, deh. Alah tu, alah. Ande mati dan. Iyo. Tu baa lai. Iyo, iyo, ibo. Usah sanak suko bagara, bagara bako di jatuah pulo di batang cangkeh. Kok ado malam ko nambah baju sirah, jaleh tu punyo mak bangkeh. Ai, mati den. 275 dari Ketua Pemuda, satu kali. 275. Ini minta nomornya Kalef dari Jakarta. Baju kuniang sini. Iya, 275. 275. Ketua Pemuda kurang arif bijaksano, nah. 275. 275 ribu. Siapa bisa ka labiah? Satu kali. 275. Mandi kali. 275. 275. Siapa lagi? 275. Ado lai ndak? Dua kali. Ado lai. Nah, ko bacoan sa. 275. 275. 08. DKI tadi lah bisa piti dua, oke. Eh, ado lai. Ado lai. Ado lai. DKI tadi sabanta lai ambiak kuih sajuta tu. Ah, sadang kanyang ini mungkin. Sadang makan. Iya. 275. Siapa bisa mangkali labiah? Satu kali. 275. Lah. Kosong. 275. 275 dari Ketua Pemuda minta lawan sabalik. Iya, 275. 7804. 275 satu kali. 275. Ni bakuan niang ko. Mama, iko ayam. 275. Mau bangke mangalih ayam nah. Ya. Ha. Ayam, kok 175 ayam tu. Ha, ayam tu. Alun masak, alun masak kata tu. Alun bumbu lai. Yo, pah potongnyo 10 ribu. Kalau hari rayo, kalau hari rayo 500, 5 ribu je. 275. Siapa bisa ka labiah? 275 satu kali. 275, 275. Dari Ketua Pemuda. 275. 275. Ado lai. 275. Siapa bisa mangkali labiah? Dua kali. 275. Dua setengah kali. Bagaimana? 275. Bawa iyo nak mandanga urang badendang, yo oke, ah. Ah, di. Elok kato ado bayo awak. Ah. Rancak rundiang nan mupakek. Kalau dipadiam lamo-lamo tukang dendang awak lah dingin beko, ndak lamak suaro lai. Nyo urang baratan giginyo. Ya. Sini dendang lai kan lah, kalua suaro lai. Iya. 275. Bagaimana? Dua setengah kali. Angin, angin. 275. 275. Tiga kurang saparapat. 275. Ba. 275. Tiga kali. Tiga kali. Ah, dia lah badendang saketek tu. Ah, kepada Pesan lagu kutang. Dunsanak kito dari Ketua Pemuda. Dayun dendang saketek dulu. Kito doakan mudah-mudahan seluruh usaha beliau berjalan dengan sukses, murah rezeki, panjang umur. Kita mintakan kepada Tuhan. Amin ya rabbal alamin. Dengan mengambil lelangan sebanyak 275.000. Sigalang. Tempo Singgalang tadi. Tempo Singgalang tadi, Pak. Ah, baliak badendang lamak kito lu. Ah, lagu Mamangka. Ah, Ayun sajo tukang dendang. Ah. Iyo. Dulu atas dulu. Kan mulai tadi, Lek. Tabuak sajo. Banyak surek-surek tu, apo dia? Surek cermak tu juga. Ndak HP dah, ndak HP dah. Cek satu. Halo, cek. Cek satu. Tambah salayang, Pak. Halo, cek. Cek satu.